Mungu wangu, usibanduke. Au vipi? Nina Biado ba. Tuko pamoja. All right. Sera wĩ wakwa, ngũtavĩtye ũkaema. Sera wĩ wakwa, ngũtavĩtye ũkaema. Ĩkala nthĩ ngũtavye vala ve na thĩna. Ĩkala nthĩ ngũtavye vala ve na thĩna. Ona katwawa na ũmengĩrĩ sera ndũmya nono. Ona katwawa na ũmengĩrĩ sera ndũmya nono. Ũtitũnĩ katĩ, vala nganga ikwaĩsya. Ũtitũnĩ katĩ, vala nganga ikwaĩsya. Ona katwawa na ũmengĩrĩ sera ndũmya nono. Ona katwawa na ũmengĩrĩ sera ndũmya nono. Ũtitũnĩ katĩ, vala nganga ikwaĩsya. Ũtitũnĩ katĩ, vala nganga ikwaĩsya. Yeah! Ũsu wĩtawa Kent. Ĩngĩ kĩtosanĩwa nĩ mĩkalĩle mũng'eli. Nĩtatĩte kũsanĩwa nĩ mĩkalĩle mũng'eli. Mĩkalĩle yaku mwenele waku sera nĩ mũthũku. Mĩkalĩle waku mwenele waku sera nĩ mũthũku. Ĩkala nthĩ ngũtavye vala ve na thĩna. Ĩkala nthĩ ngũtavye vala ve na thĩna. Ona katwawa na ũmengĩrĩ sera ndũmya nono. Ona katwawa na ũmengĩrĩ sera ndũmya nono. Miziki ya wakubwa. The principal. Kevo Laban, listen to this, eh? Sikia utamu wa gita. Laka valaka mengele, na mwaitũ ngane wake. Laka valaka mengele, na mwaitũ ngane wake. Isu nĩ ngome sya mũkũvĩnza, ũkĩa ingathi neng'eng'etu. Kwa mũkĩnenga mavĩndĩ, nenga mavĩndĩ kũningĩte. Kwa mavĩndĩ kũningsolo. Laka valaka mengele, na mwaitũ ngane wake. Laka kavola kamengele, na mwaitũ ngane wake. You can be a singer. Umeimprove sana, Bwana Biado. La kavola kamengele, na mwaitũ ngane wake. La kavola kamengele, na mwaitũ ngane wake. Isu nĩ ng'ombe syetha mũkũvĩza, ũkia inya thĩnĩ nyengeto, na kwa mũkinenga mavĩndĩ, nenga mavĩndĩ kũningĩndĩ, nenga mavĩndĩ kũnĩsolo. La kavola kamengele, na mwaitũ ngane wake. Mũthenya tũla wa thanthatũ, kwakya masuli nĩ kũtana mũthea vyũ. Kĩndũ kya mũndũ makũmbĩnĩ, sisya nĩ kelĩtu kokĩte, sisya nĩ kelĩtu kokĩte, sisya nĩ kelĩtu kokĩte. Ve kĩndũ enda ũtavya andũ. Ũndũ ti ũmwe. Na niende Jesus. Mama, zoea, mama, zoea, mama, zoea. Ulimwengu wa sasa sijaribu kuchezea, usilolifahamu wa umepotea, na kila ukiwaza shida hutokea. Ulimwengu wa sasa sijaribu kuchezea, usilolifahamu wa umekosea, na kila ukiwaza shida hutokea. Mama, zoea, mama, zoea, mama, zoea, mama, zoea. Jabali lile lililonikinga mie, ningelipiga risasi ikajivunjilia mbali. Ni urongo na mambo. Jabali lile lililonikinga mie, ningelipiga risasi ikajivunjilia mbali. Si urongo na mambo. Nilipomaliza pesa kwa michezo ya dunia, ndipo ukajua kisa nilichokizania. Kumbe mwenzangu ni nyoka, una mazoea, una mazoea, una mazoea, una mazoea. Kutupa tupa mali, sitaweza mi kutupa tupa mali. Wanipenda juu kwa juu, na pauni zangu mi nataka wengi. Kwanza hapo zamani, lakini sio siku hizi. Pendo gani ama pesa gani unaloweza kunipa we? Mtizame mwenzako anaporomosha pauni zako. Wanipenda juu kwa juu, na pauni zangu wanataka kwa wingi. Ha, ha. Inaitwa miziki ya wakubwa. Wanipenda juu kwa juu, na pauni zangu wataka kwa wingi. Kwanza hapo zamani, lakini siku hizi. Pendo gani ama pesa gani unaloweza kunipa wewe? Tizame kutupatupa mali, sitoweza mi kutupatupa mali. Oh, kwanza hapo zamani, lakini sio siku hizi. Cha upele penzi, haya usemayo, kama ni maradhi, yapeleke kwa daktari. Cha upele penzi, haya usemayo, kama ni maradhi, yapeleke kwa daktari. Wanyambia mere wacheroma, na mimi sikuzoea, siwezi kuiacha rumba kwa sababu yako. Wanyambia mere wacheroma, na mimi sikuzoea, siwezi kuiacha rumba kwa sababu yako. Kama wanipenda, tuende kwa baba, akishatuona, utoe mali unioe. Kama wanipenda, tuende kwa baba, akishatuona, utoe mali unioe. Wanyambia mere wacheroma, na mimi sikuzoea, siwezi kuiacha rumba kwa sababu yako. Wanyambia mere wacheroma, na mimi sikuzoea, siwezi kuiacha rumba kwa sababu yako. Horata! Miziki ya wakubwa. Abumbe. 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 Nipe geni kidogo. Technician, nipe geni kidogo ya gitaa. Technician, geni kidogo. Kamwisho, kamoja kamwisho. Julieta, Julieta, uko wapi? Julieta, Julieta, uko wapi? Tangu tuliachana nawe mwaka uliopita, uko wapi? Tangu tuliachana nawe mwaka uliopita, uko wapi? Uliniacha kuwa mimi sijui Kizungu. Uliniacha kuwa mimi sijui Kizungu. Ukamfuata mwalimu wa Kizungu. Ukamfuata mwalimu wa Kizungu. Ili mwalimu akakufukuza tabia zako mbaya. Ili mwalimu akakufukuza tabia zako mbaya. Tabia zako mbaya. Tabia zako mbaya. Tabia zako mbaya. Hurra! Nakumalizia. Wewe, Mike Mteja, what do you say? Alright. Wananiita Principal. The principal in the house, huh? Ligi kuu, ligi kubwa. Zima kiki. Macro. Ilikuwa ni kuomuomu. Wome, wome. Wome, wome. Jamaa wanasema wachezewe moja ya Rayvanny. Ah, unaweza cheza Rayvanny? Rayvanny, mi ni ule msee bwana. Okay. Kamoja ka Rayvanny ndio tuanze. Hiyo inaendanga bila kiki. Punguza kidogo. Walisemaga dunia ina mapambo yake, kiacha majumba, pesa, magari ni wanawake. Nimezunguka, nimefika kwake, siwezi ficha, nimeshanasa kwa pendo la alabana. Kakumba kimwana mwenye sifa ya upole, hata mama kakusifu sana, kitofauti na wale wa jana. Kule nilizama, tafadhali niokoe, ababa. Unitulize nipoe, wendo my baby, be my only. Sitopenda wende mbali wane, wendo my baby, be my only. Sitopenda wende mbali wane, naficha mbeleko kwa ajili yako, ya nchi yetu nimalizia. Ficha mbeleko kwa ajili ya nchi yetu ni kumi. We kama mtoto mimi nakubembeleza, ya nchi yetu ni, na jicho lako la kungu kama lanikonyeza. Nikiimba chorus unasema, "Niachie nikubebe." Niachie nikubebe. Niachie tu nikubebe. Nikiimba chorus unaitikia. Maneno budize kwina. Nikubebe. Niachie tu nikubebe. Niachie tu nikubebe. Niachie tu nikubebe. Naona. Umenivuta kwa urembo mpaka matendo umenikamata. Kisura shepu sio tembo, taweka nembo watoto kupata. Umenivuta kwa urembo mpaka matendo umenikamata. Kisura shepu sio tembo, taweka nembo watoto kupata. Kuta za moto tupige tembele. Kisafu cha nazi zegere, sisi kupige kelele sikwachi. Linda na shamba wasije degere, kuku nite kwa mchele, mi sipigani nawe manati. Ndio maana kwako nimedata, sitaki miwa nitowe amama. Unitulize nipowe, wendo my baby, be my only. Sitopenda wende mbali wane, wendo my baby, be my only. Sitopenda wende mbali wane. Naficha mbeleko kwa ajili ya nchi yetu nikubebe. Naficha mbeleko kwa ajili yako. We kama mtoto mi nakubembeleza. Na jicho lako la kungu kama lanikonyeza. Naficha mbeleko kwa ajili yako. Naficha mbeleko kwa ajili yako. We kama mtoto mi nakubembeleza. Na jicho lako la kungu kama lanikonyeza. Bebe. Niachie tu nikubebe. Tena. Niachie tu nikubebe. Niachie tu nikubebe. Kama kwaya tuimbe. Niachie tu nikubebe. Mara ya mwisho. Niachie tu nikubebe. Wow, wow. What do you say? Ĩndĩ mwĩasiana, etawa Mike Mteja, na ĩndĩ nĩwe mweni witũ nthĩnĩ wa studio mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ. Kethwa nĩwathengeea, kĩlungu nĩ Kĩlĩlĩmbĩ ũvongenĩ wa kelĩ ũkomana na mwini kuma Ũkambanĩ, wĩse kwĩnda ĩtĩ ũkewa wake, na ĩndĩ nĩwatũtavya ĩndĩ kyo kĩĩ kyake nĩ kyaũ? Nĩ kĩnengo, nĩ kwĩatĩsya, nĩw'o kwĩ mashambiki me ũrekodi. Ndio zone shambiki ũrekodi. Ĩkotũmĩaga ayu. Itũmĩaga kangĩ. Wĩsĩ vyũ. Anyway, nĩenda kũmũthokya mũndũ ũkwĩtwa Mike Mteja nthĩnĩ wa studio kama kawaida, you know what we do? Rasmi. Kũnanga moko, mũkũnangei moko. YouTube nĩ Mũtongoi TV stroke FM official, na ĩndĩ kana mbokotambwa ala monzeni. Maendee na kũmũthokya nthĩnĩ wa studio. Dennis Mũtiko, I see you. Rose Peter, nakuona tena sana. Ambĩa ĩndĩ asya karibu sana mũndũ ũkwĩtwa Mike Mteja. Andũ aingĩ mama kwĩta mwa karibu sana. Kai people love you so that this way. Kai people love you mũno. Principal. Ala, ala. Alimũ me vava ĩtina wakwa. Eka nĩ mũtambo wa ndara nĩ mwanĩra kũtambwa mũndũ wĩ Mike Mteja. Kwĩtha ĩndĩ akwata ĩvusũka nthĩnĩ wa Mũtongoi TV twĩ mũtũngĩa mũvea nũndũ ĩndĩ wa kwĩka ata nũndũ wa kũka. Mũndũ ũkwĩtwa Mũkai Ngoso no kũnangia moko akĩte karibu sana. Marcos Vampire na kuona mũndũ ũkwĩtwa Ndani, anakona Jackie Chaya. Mũndũ ũkwĩtwa Mũkai Ngoso, a lot of claps here. People are really clapping. People are really clapping. Thank you. Thank you. Peter, I see you, brother Shadavis Mutoka Mutua. Rose Peter, karibu sana. Mike Mteja. Stephen Ndeti, nashukuru. Thank you. Karibu sana. Jackie Chaya, karibu sana. Ala, ala. Aya, bo mũndũ ũsyaĩtye ũtakũnanga moko. Nĩmboya mũno moko asu matw'ĩke ma mbwaũ. Mũndũ ũkwĩtwa Isi Wisi aisye kawathi ketawa Kauma, sawa. Linus Vogela, nakuona tena sana. Karibu sana Principal wa Muthoka Mutua Kimuli. Thank you. Murithi Brian ese show ni moto kama pasi. Karibu sana Mike Mteja. Etawa Murithi Brian. Alex, Alex, nakuona mũndũ ũkwĩtwa. People love you so much. Yeah. What do you say? Nashukuru sana mafans wangu, nawapenda sana. Na Kĩkamba we andũ nĩkwona wako tesi Kĩkamba. Oh. Wĩsĩ mazingira ala neewe mo manthĩna. Mlolongo? Sijalelewa Mlolongo mimi. Oh, umelelewa wapi kwani? Mimi nimelelewa Likoni. Likoni pale, Likoni pale, au ukishavuka na feri pale pale. Ti Likoni ya Likoni Industrial paya. Neewe Likoni, so syĩndũ mbingĩ mwonaa, wĩsĩ andũ aingĩ mangũlasya ĩndĩ, Mike Mteja syĩndũ ũposta post yaku FB ona twĩelewa wĩthaa wĩasya ata. Ĩla nesie kwamũka ũu, tinamũka, ĩla nesie tha nĩ kĩlasinĩ ũu, na namanya Kiswahili ni lugha ya Afrika Mashariki, nĩnakĩnengie value. So, unapenda Kiswahili sana? Napenda Kiswahili. Kiswahili ndio lugha ambayo as we talk. Mbaĩ mbingĩ sya kuma nthĩ ingĩ syambĩĩe kũsoma Kiswahili university sya vaa Kenya. That's true. Yeah. Achina nĩmeũkũvundĩw'a. Na oyu South Africa, Kiswahili nĩkĩkwetye kwĩka ata? Kũsomwa. Na mekĩneena mufti kũtũvĩta ithyĩ. Ala. Ithyĩ twĩkaa kuiga Western, kule mamtoni kule. Kiswahili ni lugha yako. Ayũkona mũndũ, Kĩsũngũ nĩkyo value ya. But Kiswahili yenena broken. Na ni lugha ya taifa. Ni lugha ya taifa na ni lugha ya Afrika Mashariki. Ĩla ngwasya lugha ya Afrika Mashariki, nasya Tanzania, Rwanda, Burundi, Uganda, South Sudan na Ethiopia, Kenya. Ethiopia ndiyo. Hii katika East Africa. Karibu sana Mike Mteja. Asante, thank you so much kwa kũka. Thank you, nashukuru. Ũnena Akamba au marabi masitwa mako? Kwa masitwa nĩtwa masitwa ma kĩvandĩ? Yes. Kwani kwa mbandĩka? Ambia na kĩvandĩ. Na ũise kamera nĩ kaya kaya. Okay. Kaya, kaya, ka mũsyĩ kaya. Kaya. Ka mũsyĩ kaya. Ai, oh, nĩ zietie ya nene. Kaya, nĩ ya nene. Kwa masitwa nĩtawa Michael Mũtũi. Michael Mũtũi. Andũ aingĩ mangũlasya kwa ĩsyĩtwa yĩmwe ta ngitĩ. Ta kamii. Kamii ke masyĩtwa elĩ. Ve troli na ve rukwama. Kiswahili. Sasa andũ aingĩ maisĩ kamii Kiswahili ketawa ata? Ketawa kamii. Turoli, turori, turori. Wea Mwĩkũyũ yasya turori, turori. Turori na ve lukwama. So, Michael Mũtũi, umo wakwa nĩ vandũ vetawa Kwale County, but my parents nĩ Akamba onthe. My mom, asyai make maumĩte Wamunyu. Pa. My mom. But we asyaĩtwe Shimbais. Yu ala mũtethaa mwĩmbelewa nesa, mbĩthukĩĩsyei. Angĩ masyaa ĩmũtĩta thĩ ĩkĩa macho ine ĩvuvaa marachi maingĩ. My mom, asyai make, ti ũmae wakwa na ũsũe wakwa, masyaĩtwe Shimbais, nini, Wamunyu, na makatũa Shimbais makasyaa my mom. Na my mom e Shimbais, akomana na Jamaa amwĩvasya wa kuma Kitui Mũtongunĩ. Na amwĩa, "Kitui Mũtongunĩ ndithi. Twake va?" Coast. Na amwĩa, "Nakwa ndisotwa Shimbals. Ndikoneke ta inye ũndwaĩte." Nake athoa land va, vandũ vetawa Lunga Lunga border. So, nimetoka Lunga Lunga border, MP wakwa etawa Mwashetani, gavana wangu anaitwa Mvurya, Kwale County. Numĩa Lunga Lunga, ndithi vandũ vetawa Kasemeni, Mzuri, Jirani location. Watu wa Mombasa leo mko represented. Wapi makofi ya watu wa Mombasa? Pethingi. How are you lakini? I'm fine, thank you. It is na mwana wa bundi wenu. Namwe. Namwe. So sad. Namwe navundiwe nĩ mwanake ũmwe wa Wamunyu. Na nĩ late stroke. Mungu akupumzishe mahali ulipojichagulia. Etawa Kioko wa Mulili. Athaithaa kanisa wa AIC Kambiti. Na oka ewa nĩ mwana ũmwe wetawa Kathoka, wa vandũ vetawa Manzoni wa Mũnyũ. Ewa ve kamani ke vaa. Jamaa ũsu onie nĩ na interest ya guitar. Oka angũlya, "Nĩwendaa ũmanya guitar?" Namwĩa, "Ĩĩ." "Ndweke ngwonye kajamaa kamwe ketawa fulani fulani." Ĩĩ, ũnĩ ndwĩyũmbany'e ngotwaa vo kwakya. Tauma. Tai. Ba, ndethĩa kajamaa tika. Kwanza kakĩtio kamĩtũlĩtye. Yela nju, exactly. But ya acoustic. Exactly lanju. Ona nju isi nĩkyo kyavw'anĩiwe. Navw'anĩiwe andũ nakwata lanju. Exactly. Nangũlya mwana ũyũ wendete ngitaa, namwĩa ĩĩ. Ambĩa katika ngitaa ĩ, kĩndũ kĩtawa passion. Na ngitaa, we learn ngitaa, ve formula, na ve fingering. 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 Na touch. Twambie kĩndũ kya mbee. Kĩndũ kya mbee wakya kĩtawa kyaũ? Fingering. Fingering nĩ kyaũ? Touch. Hiyo ndio finger. Fingering. Kwa finger ingĩ. That's fingering. Fingering. Aya, quick touch. You know. Touch nĩ kũkũna. Soft. Soft. Ita isu itoto distort. Soft. Isu nĩ touch. Yaani ngita isu yamũkye mũndũ. Kana ĩtume mũndũ ambosya. Syĩndũ ilĩ. Ti yamũkye mũndũ. Ĩtume mũndũ ambosya. Ewito. Sasa ũkũnĩte vana ew'a ndienda ũsinzĩa. Waĩle ũmĩkũna. Iwe nena ũtouch. Isu ĩ touch. Waĩle ũmĩkũna ũkesethĩa ĩ. Wĩw'a ta piano. Wĩsĩ piano yakwatwa ndwĩw'aa distortion. Maybe uweke sauti mob. Ita distort. But unasikia kila string. Kioko wa Mulili, kuma Kambiti. Hivi na ile wewe unamina sukulu? Yeah. Ulikuwa umesomea wapi primary na secondary? Nasomeie Likoni Primary. But nye nzomete primary itano. Nĩkĩ? Nĩnamanya. Ngũtavye nĩkĩ? Nĩkĩ? Mwenda aka. Mavuku. Wĩsĩ, ĩsyĩtwa yĩĩ ya Mwenda aka andũ mosaa naĩ. Kethe nyie nendete aka. Nĩtha napushie na cousin. Ona ku tũnena vaa nĩwapushie na cousin. Ala bana siombia Christmas. Maneno kienda nĩ twana sio twĩ mũsyĩ twothe nĩ makazini. Ĩĩ. Aisa ke twetha nĩ cousin wake nĩ ka cousin. Kũu nĩasya atĩ, andũ ame vaa onthe mapushie na makazini. Nyie ndyapushi na cousin. Makulavu wapushi na cousin. Cameraman. Cameraman, wapushi na cousin. None watheka. Owe watheka. Makulavu ya they are still in a relationship. Nye ndyapushi ketha. Na nĩ makazini very beautiful. Ona ngakwony'a va. Wathekele mashimba hiyo. Very beautiful. But ndyapushi na cousin. Kũu mũndũ wendete aka, etha apiti onthe mpaka maanti. Na kĩla mũndũ ũme wendete aka. Wĩw'aa mwanamuziki nĩwendete aka. Mwanamuziki akĩtĩte etha e opportunity ya ũmakwata. Yokomana namo? Yeah. Kwanza nĩw'aa wĩkũna nyamũ ĩmokaa ta wewe. Ehe. Kĩla mũndũ ũme, Na ũw'o mũu wa mũndũ ũte talent. Ũte talent atũmĩaa mbesa. Good. Akwate mũndũ mũka. No ĩla nĩ kũkengana tu mojumbe vaa oyu. Kĩla mũndũ ũme wendete mũndũ mũka. Na ĩla mũndũ mũka we, mũĩmĩu akũkengaa atĩ, "Nye no uwe, no uwe, no uwe." Ndiwe ndombera we. Ĩĩ. Kĩla mũndũ ũme wendete mũndũ mũka. Primary wasambia nĩ itano ya mbee. Ya mbee. Primary yakwa ya mbee yaĩ vandũ vetawa Godo Primary School. Godo Primary School. Yeah. Ya kelĩ? Ya kelĩ yaĩ vandũ vetawa Chathani Primary School. Ya katatũ? Ya katatũ yaĩ Shimba Hills Primary School. Ya kana? Ya kana yaĩ Likoni Primary. Ya katano? Ya katano yaĩ Chaani Primary. Nĩkĩ sukulu icio thoe mwana nyoke no? Kũthama. Nũndũ acha, oh, mũkathama? Kũthama thama, asyai mayasol. Oh. Upo. Wathi secondary? Nasomee Wa High School. Sasa andũ aingĩ monaa twĩ level ĩmwe va. Wa High School? Wa High School. Ukamaliza? Ĩvinda yu nĩ ya Vulene. Mlikuwa mabinti na mabinti na mavijana. Na mavijana. Oyu yaaniwe. Boys ngalĩ. Twĩ level ĩmwe mena. Na wauma after secondary waendea kana waendea isovu? Ndiokie town, anoka town. Yu story sya story ma college no inyene. Ũsĩ ve ĩla ĩ, katika wathi high school, ve ĩla introduction ya computer. Anoka kuo nasoma diploma. So umefanya diploma in computer? Ai, jamaa wene, yu abundisi after school? Jamaa wambundisi after school. Na kwani waina interest no ya wathi ukenda no kweva na wathi? Ndicho kucha kuma ukenda, you really need to learn this. Ve kĩndũ kyũpushia. You see, some people nowadays, me follow. My dad nĩwainaa, nĩnarithi. Kwina ti kĩtheka. No. Kwina ti kĩtheka. Sani ya gai. Kwina ti kĩtheka, ĩnarithi kĩtheka kye, kana ngalĩ, ĩnarithi ngalĩ ĩthe yakwa. Sani ya gai. Ĩthe yakwa nona aikona na moyo mũno ki. Nona tatie nĩ mkuna nĩ aemie. Kwani andũ marithi ata? Kĩnengo. Ona ve wathi wakwa ninĩte. Kundi nacho. Kĩnengo kya kwĩkya ũtangaza. Stick. Andĩka ũtangaza. Na yu ala maforce ya, na yu ũkaforce. Nĩ wa force kĩndũ no kĩthĩwe. Ũkaforce? Kĩndũ kĩthĩwe. Ngaforce yo, yu ngitaa ĩkũne. Ĩĩ, ũkethĩa, but ũkethĩa. Wĩsĩ, as we talk, kwĩ andũ mambĩĩe ũkũna ngitaa 1980s. But mũndũ ũsu ndakũna studio. Touch ndevo. No etie mũndũ amũkũnĩe va. Studio. Kuma 80s oyu myaka, kwambĩa 1980 oyu myaka yana. What? Those are 40 years. But nde touch ĩkũna studio. Na yu angũle, mwana ũvundisye syĩndũ isu. Ulienda tu peke yako? Angwatisye rhythm ũu. Angwati kĩmango. Angwa, kolwa. Ona kana nĩ kũneka. Angwatithisye kyu. Na angũlya, ũnĩ, ambĩa, ũnĩ ũyũka, nenda ũkũngũnĩa kĩndũ kyu. Wakĩkũna. Na mũkũni akũna solo. Ambĩa, mwana ũũ ũkathi vaasa. But kĩla wambonisye, ndambonisye katindili. Katindili nĩ music ĩyo Ũkamba. Katika music, kĩndũ kĩtawa urban music. Ndwaĩle ũstick katika kĩndũ kĩmwe. Usijifunze hii muziki ya kiculture. Katindili ni culture music. Ivundisye urban music. Urban music, ĩla ngwasya urban music inamaanisha R&B, blues. Wona? Oyu ũketwa stage oyu na Akongoli masya rhythm woo kana wakimwe ngalĩ vaya. No kuna rhythm ya Congolese? Yeah. How? No, kĩndũ kĩno kĩ, Mukulu na kukufa mogani na makanisa, mukuni na ngingai mogani na kaini. Mukulu na kukufa, mukulu na kukufa. Usina kubibandako, okamate, zela na ngai ya bomwe, ege ipamba. Nĩnĩkĩte maba mabanza. Myaka ingĩ ya ngomwe. Ejeni makamba. Ejeni na domana. Eli makamba. Sasa, oyanga nayo, oyanga nayo. R&B, R&B sina wala. Hiyo R&B kuna wala. Reggae. Empty streets, empty house, all inside my hand. All along, arms against more. I wonder why, I wonder why, I wonder why they are. The day we had the song we sang together. Oh no. Oh my, I'm only worried forever. Even for the love I'm so far. So I say a little prayer, and all my dreams will take me there, where the skies are blue, to see you once again, my love. Reggae. Reggae. I'm not sure. Wagwan. Nilikuwa na mchumba wangu, tulipendana kama nyama choma. Alibahatika kwenda ng'ambo, chuo kikuu kwenda kusoma. Miaka mitatu kule Japani, kusomea udaktari, Stella wangu. I love this. Thank you. Wemanyia taite kwezi ofika baba mwana indi yinu amanya kuna ngitaa. Wethĩwa. Wali feelings. Wo wĩsuvia, ũmanyara kana nũsuvia. You feel. Wĩsanda andũ aya kũlũme. Okay. Ũmanyara ũya. Aya, kana bosuvia. Okay, it took how long for you ũvike vandũ asye indi, I think I understand guitar. Nĩw'e kĩndũ kĩta nĩ kĩsĩ? From 2000 mpaka 2004, wesethĩa nye no nĩmbabaishe mũndũ. Yaani vakatw'ĩka, we, vaikwendeka mũndũ wa ngitaa fulani vana, ti studio, but vana stage vandũ. Na fit. Wathũkũmĩa mbandi va ya mbee? Mbandi yakwa ya mbee ya Kisasi. Wĩkũna kyaũ Kisasi? Kisasi aintroduciwe ninyie nĩ mwana wĩtawa Nashon Mũtĩsya wa Thuva kuma wa Mũnyũ. 2002, tĩ Mombasa, Changamwe, Akamba Bar. By that time yetawa Akamba Arts Bar. Na Franco okie imantha athaũki. Okie imantha athaũki. Ĩla okie imantha athaũki, eethĩie mwana wĩtawa Wajiji, friend wake. Amwĩa, "Nĩenda mũndũ wa kĩna na kĩna na kĩna," amwĩa. Ambosa mwana ũũ. Amũkũlya, "Na akũnaa kyaũ?" Ĩmũthi ũmanyana. Akiti ũmũkandĩki, ona Wajiji akoko yu vaa etawa Wajiji. Twethaa nake kwa Kendo Maria, Wajiji. Jamaa wa kĩtambi yu, lakini kĩtambi kĩ maso. Ũsĩ andũ me kĩtambi kĩthaa juice. Juice aiye ngasi. Mathi choonĩ no. Choo kĩnesa uma no. Kĩtambi kĩ ngasi. Mbekei, mbekei ome. Ĩsĩ thaa comedian nye na yu ĩsĩ. Si mimi hupenda. Ayu wathi kwa Kisasi? Kisasi ambĩa paa nakũnanga ngo rhythm, na yu voka pa Miss vocalist. Nainanga nake. Ambĩa, "Mwana ũũ, mbona wĩ sawa?" Kwa ina kidogo, yu inĩte ũla wathi wa Stella. Nĩwe yu vala wainĩlaa wasya wake, yu ila mwĩ stage. Yu kono wani wani guitar ũsu nũndũ. Ewa, maningita. Kwa vosya. Newa raha mwingĩ na nena kusela ndyũla. Raha mwingĩ na nena kusela ndyũla. Wekia vityongo sya Stella mwa watwawa. Newatwaiwe kũya Kĩtui Tulia. Wele ina wasyo kelĩ. Ara yu. Ninara. Newa raha mwingĩ na nena kusela ndyũlwa. Ĩ, na ndio tabia hii. Raha mwingĩ na nena kusela ndyũlwa. Wekia vityongo sya Stella mwa watwawa. Vityongo sya Stella mwa watwawa. Newatwaiwe kũya Kĩtui Tulia. Newatwaiwe kũya Kĩtui Tulia. Wasyo ũsu nĩw'o nainie naw'o. Tell me, nĩ kyaũ kĩ nthĩnĩ wa wasya? I hear ũkĩnthĩa, nĩ ũkĩnthĩa wasya waku ve ũmaintain. Andũ tofauti nthĩa nganya is a very good vocalist. Na andũ aingĩ, by the way, ala momanyie, momanyĩte ta wĩ a voice artist. What is the secret sauti? Unajuaje uko na sauti mzuri? Wĩsĩ kĩndũ kya mbee, wasya wetha na wasya, nũele ũmaintain wasya waku. Nũndũ oyu naina vaa ũkathi kwosa ũla wathi wĩw'a wasya ũsu nũnainie. Kĩndũ kya mbee wĩsĩ ainie, especially kizazi kipya. Mũndũ oka aona, ew'a mwini, ew'a music. Ayĩelekany'a na andũ aa ma western. Ew'a musician, mwanamuziki, nĩwavangie, elonywa vangi. Oyu, my friend, ũkeya mũndũ ũnyw'ĩte vangi ũtwĩla mata vaa ndatwĩla. Nĩmaanisha ata? Vangi ũkausya wasya, ũkausya mata. Na mata nĩmo matumaa paa pe wet. Voice box yaku ĩ wet. Nĩyo ĩtumaa wina muda mwasa na wasya waku ĩ last. But ĩla wanywa vangi, wĩsĩ andũ aingĩ masya, "Eka ngũne pap ina nĩlike stage." Walika stage vaya vakaũka, na wina wathi wa mbee, wa kelĩ wambĩĩa ũstrain. Do you get me? Wambĩĩa ũstrain. Na ĩla ũstrain, nĩwamina. Wathi wa kelĩ, the same, same. Wa katatũ, the same, same. Na mũndũ ũsu alika stage, yu ta, especially Ũkambanĩ. Kwĩ kasũmba ĩsu yatw'ĩkie star, alika stage, na wakũnie kuma saa 6, malikaa saa 6, mpaka saa 10. Turn around, my friend. Badilika. Nĩ kana yu angĩ mavĩndũa, we ndenda ũvĩndũa, nĩ kana oneke aperformea nesa. Achomee angĩ katika mashabiki. Lakini awaile wĩtha ve yu akastali kate na kotwe wa, okay. Na ndu twĩnũka ĩ. Hapana. Katika desturi ya, katika twasye yu international musician. Ĩla walika stage, akũnaa 1 hour. Yathi mũno 2 hours. Kwanza Koffi Olomide oyu tũnena oyu. Nĩ vinya mũno kũmina masaa 2 stage. But wĩlika vu stage, ũkũne, ũkũne, shambiki amanye weakness yaku, amanye nthundu aĩthaa ona nzekecha. Ĩ, nĩ kyaũ? Na kasũmba kangĩ ka kwina ũkwete mbũkĩ stage. No. Hapo hakuna nidhamu. Hapo hakuna nidhamu. Ũtweka au kisasi. Ĩ, wĩ wana. Wĩ wana. Wĩ wana. You by that time na naĩ young. Yeah. Wekale kisasi miaka ĩna? From 2002 mpaka 2004. Waiva? Ve kĩlavu kyaĩ Mũlolongo kyetawa Paradise kwa Ndangili. Walika vu? Ĩla neewie yu wĩsĩ waĩle kwĩtegemea. Tethaa na kasaũ. Katombi yu. Na Katombi akolele Malindi. Show yaĩ Malindi ya mwiso ĩla akolele. Ooka alika kwa Ndangeli. Na ambĩta nalea, yu nakwa ndienda ũsaliti mwana ũũ. Ũkũ mwana ũũ ĩ, Franco. By the way, I value that guy so much. Franco ĩ. Franco. Okie ti vandũ vetawa Kongowea. Yu namũjoin, nambĩĩa nake. Ambĩa, "Mwana ũũ nĩwĩsĩ ũsoma?" Namwĩa, "Ĩĩ." "No wine." No, ambĩa ena wathi va. Stella, andĩkĩte verse ĩmwe. By that time. Verse ĩmwe. Neew'aa raha. Ĩsu. Na kavukunĩ ka kliniki. Tũsĩ tũvuku tũ tũnini, exercise book. Au, tũũ tũnini, twa 32 pages. Ambĩa, "Nũkũsoma?" Namwĩa, "Ĩĩ." Ambĩa, "Kwaina va?" Naina. Ambĩa, "Mbona mwana ũũ wĩ wasya mũseo? Ngaina naku studio." Wathi ũsu wa Stella nũendete studio? Ĩĩ, mbona nakwĩa, ũndũ naina vathi ũkethukĩĩsya wathi ũsu ũkethĩa voice ĩsu no yela. Ambĩa ngaina naku studio. Ĩndĩ takilĩte isu ndamini nambĩa naku yata. Naku yĩ vocalist. Na wathi ũngaina naku. Na by that time, ve siasa syethaa vaya River Road. Nũndũ arekodie kwa mwini ũmwe wa studio, na nĩ wa manage aini. Ĩla ngwasya kũ manage, ethaa, metaa mũndũ ũla wa kũũngamĩa akwĩvĩa kĩla kĩndũ studio, producer. Producer. But producer is somebody who produced you the music. Ũla wekala vaya, aũrekodi ũsu nĩwe producer, but mo metaa mũndũ ũsu producer. But kwa language ĩngĩ, ĩta, twasye somehow partnership, somehow. Twasye partnership na promotion. Promotion. Vai siasa. Ve andũ, ve mũsee ũmwe weetiwe waĩ mũthũku mũno, akũnaa ithembe. Nĩwe wasyaa andũ ala mekwinĩa mwini fulani. Fulani, kama si fulani, ndiweta. Kimamavia vanza. Kama si fulani atacheza rhythm, kama si fulani atacheza bass, kama si fulani ataimba, kama si fulani atacheza cowbell, na kwa kunaomba kwa kĩndũ kyetawa frame. Kama si fulani atacheza frame, frame hiyo si recording. Kwa kuna frame? Frame, iko thiva, kuna syĩndũ ata. Ũti ngitaa ĩtawa ũu? Bana nĩ frame, nĩ kĩndũ, nĩ ũvwaũ. Wethaa ũseũvĩtw'e kĩthemba kya ũndũ oyu tũkũna kĩthembe. Oyu ĩla kĩthembe kyũkũnwa ti ta tene. Kĩthembe tene kyakũnawa tsa, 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 tsa. But nowadays, kĩkũnwa mavati, ti arts, na rim shot. So, rim shot oyu nĩyo ĩkwĩkĩa kĩndũ kyu kyeetawa kĩndũ ĩvinda yu. So, yaĩ ũvwaũ wa mũthemba. Kala kankũ. Wakũna ndo, ndo, ndo. But nowadays, nĩ rim shot ya snare. Nĩyo yu ĩkĩaa. Mũndũ ũkũna kĩndũ kyu ambĩw'a ũtewesethya yu, no athi mũjengoni. Ngai tiwe mũseo. So, akũnwa siasa na yu tĩ vaaya tĩina mũsee ũsu okĩla kĩthembenĩ asya, "No!" Eeta Kĩgi amwĩa, "Mzee, sasa hawa watu wametolewa wapi hawa wanaimba hapa?" Franco amwĩa, "Huyu ndiye naimbanga naye stage, na ndiye ataimba feelings zangu." Ũsĩ, ve mũndũ oyu mũkaine ũkamwĩtĩa wathi waku mwine ĩmwe. Aina wathi ũsu, but ũkethĩa kĩndũ kĩtawa chong'e katika wini. Mũndũ ũsu ndanekĩa chong'e kĩ kya wathi wakwa. Aina parallel. Chong'e nĩ nyaũ? Chong'e, ko kĩmanya ũsu, ndwethĩa thia ya nyayo. Ĩĩ, chong'e nĩ nyaũ? Chong'e ĩsĩ mũkamba ũla wĩsĩ Kĩkamba. Na ala masyaa ndi mũkamba, nĩ mũkamba pyũ. Na neewe kwaleka na nĩsĩ Kĩkamba pyũ, nũkũtavya kĩndũ ona ũtakĩsĩ Kĩkamba. Ĩta kĩu kyo kĩtwa chong'e. Chong'e. Neew'aa raha mingĩ ĩla nĩ naku, Stella, Stella ndiũlwa. Yani, kala kautamu, yani, nĩ ya, Stella ndiũlwa. Vachituke mũndũ, vachuketa mũndũ ng'ina. Stella ndiũlwa. Neew'aa raha mingĩ ĩla nĩ naku, Stella ndiũlwa, Stella ndiũlwa. But ndanekĩa chong'e. Kĩtawa chong'e. Chong'e. Siw'o moyo wa wathi. Na ngũi ĩmanyĩkaa ũu, my friend. Wau wesie kuma kwa Ndangili wasyoka ĩngĩ mũndũ ũngĩ kana wekie ata? Naumie kwa Ndangili naendie va? Ve mwana ũmwe wĩtawa Manyanga Mũtumba wĩ kĩlavu Matu. Mũsyĩ twauma kwa Ndangili. Vaĩ vathũku tũyuma. Ona twasyokie volisi nũndũ mũsee no suka lakini thiũmũa nesa nĩwakwie. Ĩla ĩcho tona. Mwana esa. Vaĩ vathũku twasyokie volisi. Nĩwombaa. O kũkwĩnwa ya mbesa. Ona ngũlilikana eie mbovi, thi ũkwase kĩvanga, ndikwĩva. Eie mbovi. Na wĩsĩ mbovi nake akĩtaa ũthata. Na andũ aingĩ mamwĩtaa mũoi, lakini e ũe. Akũna kĩsũu. What do you mean? Ĩĩ. Wĩsĩ, ai mbovi ekya? Ũwe. We. Ũyu we nĩ kwasya ata? We asyaĩkie e mũsyawa. Ũsĩ Kĩkamba we. E mũsyawa, lakini ũtaakunũlw'a. Kũu e vau katĩ, ndaakunũlw'a na ndaatangĩĩwa kĩkeveta. Mbovi, ũnĩ nũkĩte va? Mbovi, ũnĩ nũkĩte ndatangĩĩwe. Aiye, ĩsĩ kũtangĩĩwa, kũtangĩĩwa, mwana, kũtangĩĩwa kwĩ tricky. Ĩsĩ ve kũtangĩĩwa na ve kũtangĩlwa. Isu twekane nasyo, tĩkalane. Mwauma polisi, mwathi kwa Manyanga Mũtumba, mwekanie nake? Yu Manyanga Mũtumba wakũnie Katondi. Connection yavingwa 06. Amwĩa, Mwangangi nũvingie kĩlavu, na ilavu syetawa Great Chama, Embakasi na vaa Masakũ. Kyaĩ vaa yu kĩngĩ. Avingwa kĩlavu Mũlolongo. Tũkĩte 206, 205 mwisho mwisho. Mavingwa, ũũ wa Manyanga Mũtumba ũũ waĩ ta entertainment manager. Kyo wĩsĩ entertainment manager nĩ kyaũ? Entertainment manager. Nĩsĩ kũvangĩthya maũndũ ma wathi, kana nĩsĩ we mang'ũ, ũtanu. Ndwathi mang'ũ mana. Mang'ũ ĩla wethaa. Amwĩa amũkũnĩa Kasaũ. Isu ya Katombi ĩnokie oyu. Kasaũ. Mũna, mũna, nona, nona, nĩ mavangĩthya. Kasaũ angũnĩa. Nyie naĩ vocalist wake. Ambĩa, "Twĩna wĩa kwa Mwangangi, twĩambĩĩsye weekend." Twambĩĩsye wĩa. Twathũkũma, twathũkũma, twathũkũma. Twathũkũma Kasaũ ethukya ona vaa, enda kũmantha ĩsyĩtwa. Asetũka. Asetũka. Atwĩta, nyie mwana wetawa Nzengi wakũnaa rhythm. Na ũngĩ ndiũlilikana. Ve kamani koowaiwe, kathiwe nĩ ing'ei, ketiwe ketawa Mũsyoka kakũnaa ithembe. Takaũka. Yu tĩseng'a yu newie mũsomesa aikwĩta sati. Yu twĩte, twambĩĩe ũthi ũya sati ĩngĩ, ndanzi mwaiyĩtwe itonya. Isu enda ũvanga ndanzi, wĩsethĩa nĩwamanyĩka. Ai, ithyĩ, ai, tamũvalũkya ithyĩ. I'm sorry, my brother. Tumĩte vaasa, I'm sorry for that. I'm so sorry. Mantha, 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 tũmani tũngĩ twa kambũ, esona na kangĩ ka friend kawa ketawa Wakũtĩ. Neea Wakũtĩ, "Tafadhali, ngwate kw'oko. Ngwate kw'oko." Wĩsethĩa Wakũtĩ e kwa Katombi, e kwa Katibũi, wĩsĩ Katibũi aĩ nokĩla. Na Kasaũ e nthĩ kidogo. Wĩsethĩa Wakũtĩ, ai, Wakũtĩ mwa nĩthi va. Kasaũ kamwĩa, "Ai, tafadhali tũthũkũme vaa, mbũkĩlye. Mbũkĩlye. Ngwate kw'oko mwa." Ona, ame ĩmananisalĩtye, lakini ngwate kw'oko. Na twona nesa, ũkaya nesa. Wakũtĩ akwata Katombi kw'oko. Lakini ũkesethĩa yu ethi studio. Yu ninyie nainĩisye Kasaũ kuma volume 1. Mbathi syake. Ona ũkethukĩĩsya wasya ũsu kũka ũvika. Ya mwiso yaĩ kyaũ? Nĩ syana no kũtomba, nĩ tavu mwiso. All through you've been with Katombi? Yeah. Nye. Nethĩsĩ, nokie yu, nokie navingũa studio 2016. Nethĩa ĩ, no nĩrani studio yakwa. Na nambeka na dance, Wanted Records. Nethĩa no nendesya studio andieka na ũvoo wa dance. Neka na ndanzi. Corona vaa ĩnambĩĩa. Last year but one, last year but one. 2019 vandũ, wĩthĩte 2020. Ũnaeke. Enye nethĩa kana nendesye nakyo, na biashara yakwa, nũnĩ na family, mahitaji me ĩũlũ. Na ĩngĩ bro, tĩ vamwe vyũ. Bro, wĩ mũndũ wakwa tumĩte vaasa. Ndiũtiana, ndikwetela. Sorry. Ĩngĩ no friend yakwa, twĩthaa na beef. Ĩngĩ we aketha na beef, nye ndi na beef nake. Ngai tyo we mũseo. How do you balance music, kurecord ya ini studio, wĩ mwini, I've learned that pengo mũio ũtakũna. How do you manage kũmanya syĩndũ isu syonthe? Ti kĩla ngwĩie, katika ngitaa kwĩtaa kwĩtũma ũkesethĩa wĩna touch. Na ũũ wakwa ũkaĩ wa mũkũnĩa ngitaa, ũũ wakwa wa mũkũnĩa ngitaa. Wow. Eka nĩw'e ĩndĩ mwĩasya ta mwĩna makũlyo mekũ kũla kwĩ mũndũ Mike Mteja, nona andũ kĩva mambĩte menda wathi, nĩkili ũmina oyu, nĩmũtie vaya weka mũkũnangĩte wathi mwĩw'e mũyo ndũĩ, aingĩ mamaivata wathi, atwĩsa ũmwĩta nthĩnĩ wa kwambata, kwambata pia, wĩse kwĩnthĩa ĩndĩ nĩwoka kwe kũthoka wathi vate kũneena, lakini nthaa saa ingĩ no ũsĩ ũkentha twamanya ĩndĩ aini maitũ kũla maumĩte, ũkentha tũendee na ũshambikia mbandi, nĩtwĩsĩ kũla maumĩte, nĩtwĩsĩ kĩla mavĩtĩaa. Safari Kĩmũli yasya, sawa sawa. Mũndũ wĩtwa Kĩmbu Kĩmbu Mbosi mwa, producer wakwa Kindete, okay. Rose Peter na kuona, mũndũ wĩtwa Evans Makena nĩwalika. Sawa sawa, mũndũ wĩtwa Biado Carrington Katawa. Andũ angĩ mamendeea kwenje, ũkĩwasi Jacqueline Francis. Mũndũ ũkwĩtwa Rose Peter. Wĩna kũlyo kũla kwĩ mũndũ ĩ, Mike Mteja, kangũlye kũlyo, aini nĩ ũndũ watachi kũmanya ngitaa, kũdeal na aini, kũmanya wasya. I think those are the biggest qualities waĩle kwĩthwa wĩ nasyo, wĩ producer. Yu aini, nyie nĩnĩsĩ iwe no deal na mũndũ, ona ũtesĩ kyaũ, ona ũtesĩ kwina, ũtesĩ kũna ngitaa, ũkamũrekodi, ũkamũnenga product. Pape Akamba ingĩ vyũ makasane na kĩnengo, nĩna kĩna, nĩna kĩna. Talk to them because you have a studio na no deal na mawasya. Kĩndũ kya mbee, kĩndũ kya mbee, customers syakwa, ona aitwaa customer, aiete customer kwakwa, namũthũkũmie na nĩwĩsĩ ũndũ nĩmũthũkũmaa. Aiete customer kwakwa nũmwĩaa, na ũyenda kwa Mike Mteja, tafadhali, ambo learn how to sing. Ambe vundĩsya kwina. Mike Mteja ndendatĩnĩa nye. Ĩla ũkew'a wathi na release mũndũ ainĩte athiomete. Maybe wambĩtĩie thĩna nooka mpaka polisi. Waina ũtesĩ kwina nĩ kũũngamasya. Nũndũ as we talk ve mũndũ namũlũngile vu kuma 2018. Namwĩa thi ũkamanthe ũndũ, ũkamanthe mũndũ aitha ũke kũ guide mwine ĩmwe. Ũsĩ kwĩ ĩmwe, kwĩ andũ ĩ. Kwĩ mũndũ ũtesĩ kwina vaa microphone-inĩ e weka. Kwĩ mũndũ wĩsĩ kwina aina na mũndũ backup amũkue. Wangwatya? Kwĩna that kind of musician kana vocalist. Ũkethethĩa no mũkuie, no winie nake. Yu ũkamwĩa, "Ĩ, amba kwina wasya waku ĩnũka nĩke weka." Ndaina. Ve ũndũ kadhaa nĩsĩ. So, nye, ũyũ kwa rekodi wakwa ũĩthĩawa wĩsĩ, ndisa kũkweka ũkaina anyhow. No. Kĩndũ kya mbee, ĩla mũndũ uma vu aina anyhow. So wathi ũsu atwaĩa friends syake, akũlaw'a, "Ĩ, ũnarekodeaa va?" Kwa Mike Mteja. Ĩĩ, wĩ wa, ĩ, mũndũ ũsu na nĩ mwini, no mpaka akũrekodi kĩima wina ũndũ ũkaina ĩ. So nĩthaa nĩ keen mũno na mwini aina vaa. Na ve kĩndũ nĩ prefer, better ngitaa ikamba naĩ, but wini waku wĩthe mũseo. Nũndũ andũ mendaa kwĩw'a kĩla winĩte. Some people nowadays, kana some musician nowadays, ĩ ngitaa nĩmo wendaa ũlani mũno. Ngũnĩe solo, ngũne, ngũne. Ngũnĩe, ngũne, na ĩla ũkwĩsolika vaa microphone-inĩ. Yeah, madam. Teng'oi. Now, nĩsĩ ve andũ aa meloele, na mũthano mũthĩ mena chance. Makasa kũrecord nĩ mbesa mbingĩ kwĩka nyao. I want you to, nĩwanena maũndũ kĩla ũkwenda, nĩ because winthe nĩwĩsĩ kwina. Amende maenda matha matonya kwatya, no mathi studio mbee. Mlolongo. Va? Umĩa va, ĩsĩ kũya kũnavolonzaniwe nũndũ aya express road ĩnekiwe. Ũnavolonzaniwe yu. Anyway, nĩmanenge namba umĩa ya fly, okay. 0733 276 553. 0733 276 276 553. 553. Isu ĩkũnawa nĩ mũndũ ũla wĩna kĩtumi kĩ maana. Ĩsu yo namba yake, Mike Mteja, ya biashara. Ya biashara. If you want to record, if you want to get some, pe makũlyo andũ matakũlĩlya vaa no nĩsĩ makĩa, tafadhali osa namba yake, nĩsu nakwandĩkĩa vau, 0733 276 553. Na mũikakũne simũ yu ndwe studio, etela yu ĩse kwĩnthĩa ĩndĩ nĩtwaneena. Mwana nake baadaye, baadaye. Tafadhali save number, ĩse kwĩnthĩa nĩmwatumwa baadaye. Namba nĩ 0733 276553. 0733 276553. Nĩtwenda wĩkũna collab na Aini anene. Akothe mwakomanĩie va? We, mũndũ ũsu wa Mboso, mũndũ ũsu noonaniw'e nake nĩ MCA Trick. Mwambĩĩa ũkũna simũ. Ĩkũna simũ ta yu nenyu. Ĩkĩa kateke. Kani ĩkĩa kateke. Wakomanie nake through MCA Trick? MCA Trick twakomanaa kwa Katombi. Na twamamana vu, tukabadilishana namba, na ngũne yakwa nake ana yake. So tũkethaa tũiwasiliana. Na ũtwĩsĩ ũmwe angũnĩa simũ ambĩa, "Mike, Akothe anataka kurekodi muziki wa Kikamba." Kateke wakwa iye. Ndienda kateke, nenda silent. Wavimia ũguo yete. Akwĩa ata? Ambĩa, Akothe enda ũrekodi wathi wa Kĩkamba. Na katika andũ nasisya nue nonaa wĩ mũsharp, na wĩthaa wĩ focus. Na so, wĩ songwriter? Namwĩa, "Songwriter." So, nini, nini, akenda wathi wa Kĩkamba no mwandĩke, namwĩa, "Kama sabu Nzaluo mwa nĩ kwina Kĩkamba." Ambĩa, "Sawa, nĩmokũkũnĩa." Later, nakũnwa nĩ manager wa Akothe. Ambĩa, "Hey, Mike, am I talking to Mike?" Namwĩa, ambĩa, "This is somebody, somebody. I'm calling from Akothe Foundation, blah, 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 blah." "Okay, what can I do for you?" Yese nevanya lakini naĩ nĩ brief iwe nĩ Trick. Okay, urekodi wimbo nini, twaelewana nini, nini. Okay. Ambĩa, "Hebu ongea no na huyu." Wĩsĩ yu ndenda umĩla kana na Akothe. "Hello, sasa poa. Okay. Uko wapi? Umelocate wapi?" Namũtavya. Namũtũmĩa location. Mambĩa tũkokonĩ. Na twĩ ũnĩ by ũnĩ wake afternoon, mida mida ya saa 9. Simu, "Hello, tumetoka, tumefika mahali fulani, nini, nini," na ma direct. Okay. Yu esethĩa aĩ andavisye content, the message, nini, I'm sorry, the message, nini, nini, nini. Namantha melody, namũcreatea, oka studio. Ethĩa nĩthũkie beat. Awĩte wathi. Bethe alani, ni very sharp. Namũkwatĩthya melody, eh? Watũkũnĩa rhythm ya wathi ũsu? We. Da, da. Enda de. Ah, solo. Kati wakũnĩte solo? Tinya nakũnĩte. That was a big one from your studios. Thank you. Andũ aingĩ me, ndiarĩ tũkĩle na, matũkĩle namba ya mwiso. Nĩ, namba ya ID. Manenge ya mwiso, itu kama manenge, manenge ya mwiso. Nimarevia kwa Kiswahili. 0733 276 553. Kenda no wĩna wendi wa kwina. Ai, kĩla wĩna wendi wa kwina. Kenda wĩna wendi wa kwina, wĩna wendi wa kũna mĩio, I think wathi 110 no ũtetheka. Ve kĩndũ kĩtawa, ũkambe, wenda kwina ndũkambe ũsemba mũno record. Amba ũthisye mũndũ winĩte, mũndũ wĩsĩ wathi nĩ kyaũ. Aũnenga one, two, three, senda, wĩ release wathi waku. Wĩna, you are very, yani, wĩna ũkwĩyĩkĩĩa kĩla ũkwĩka nũkwĩmbwa, wĩ mũtae na wĩ mwĩsĩlu kasukulu kanini, ka kũmanya nĩ kyaũ waĩle kwĩka nthĩnĩ wa wathi. Nĩ kwĩa mũndũ ũla wĩ nthĩ aesĩ syonthe, ndesaa kwĩana. Kwoou ndũkende kwĩthwa wĩsĩ kyonthe ũilika wathinĩ, nũndũ wathi, na wĩ mũnene ve ũndũ ũtonya ũlika. Ngundi ya mbee noyo kaũ, wamĩkũna naĩ, nĩwathela. Ũnaku kakũnwa, nĩwathela vau. Mike Mteja, asante sana kwa kuja. Asante. Mimi naona watu hapa wanataka muziki kidogo. Nenda nimevaa ngutie. Makuni wathi mwaku. Na twĩlĩ, o twĩlĩ tũitwĩka tũtatũ tũkamakũne mbingĩ ne kana ũke ĩngĩ. Nthĩnĩ wa kwambata kwambata. Ũkũne wathi. I don't know, maybe you have your friends unataka kuwagotea before tucheze? Nendokethya mbee jamaa wĩtwa Kevo Laban, shabiki wakwa mũno. Navĩtya, neletha nambĩa na kĩveti kyakwa. Wavĩtya. My lovely wife, Bani Sindanu, oyu tũnokomete. Nĩsĩ kĩveti kyakwa kĩendete too. Ambi kyathĩnĩkaa mũno, kyatw'ĩka kya mũkĩ sukulu. Kyasya ĩla kĩkathũkũma kĩkala maisha maseo. Kakoma. Kakoma ũndũ kĩenda. But kyo nĩkĩng'ang'anaa kĩkakome mũno kĩlemwe nũthi wĩanĩ. Big up my wife. Na mwĩĩtu wakwa Pali Zawadi. Na mafrendi makwa wapi kule, Gerard Mwanosu, Dogo Baridi, wale watu wani support, ve mwana ũmwe mũkale wĩtawa Kiprono Mwafaka, ve sehemu ĩmwe twĩsaa jaba wĩtawa King'ee Mũsyĩmi, King'ee Veve Bez. Na ingĩ, andũ akwa te aingĩ, mũna wakwa tũtindaa nake wĩtawa Wakũtĩ. Tumĩte vaasa nake. Wakũtĩ vaa na endo mwĩta, ũkendi Wakũtĩ. Nũka wa katano ũkĩte? No mwĩta wa katano va. Nũka wa katano? Nũisa kalenda tũnene, sawa? Wakũtĩ, thank you so much, Wakũtĩ, vaa behind the scenes. Wakũtĩ kane pondi mwene. Yeah, pondi mwene. Ve tũsee tũtindaa vaa kina Gift, jamaa ũtesa music pale. Ve kasee kangĩ ovu ka friend yakwa musician, Jose Kikesa, mfalme, yĩtaa mũndũ mũnene ambĩie milioni ya mbee, akwatie 07. Ĩĩ, na angĩ aingĩ ndimũtala mũkamina, mambo nĩ ma friends makwa, aini ũsinye nĩ ndũũ na aini mũno. Chris Kitwamba, amũsomesa, tunachana pamoja. Na wengine wengi, wĩsoma, ũlikanaa uma va. Ini onthe kwa jumla, matavi make na my brother, my brother Kimanthi, Tony Kimanthi, my third born, Dan Mutua, last born wetu ama kitinda mimba, anaitwa Kalulu. Salimika sana. Ve madam ũnzyaangĩsya mwana ĩla maid waete thĩna, wĩtawa Mama Kale, asyĩtwa vaa Kathianĩ. Big up! Kĩateka wakwa na kũtw'ĩka nĩ Mũkĩsii. Jemo, salimika sana. Kaneka kwambatia. Jinsi mavethiata. Thank you so much, Mike Mteja. I was very happy to see you again. Nolwa, ve shemeji yakwa mbendete mũno. Shemeji yangu, yani love, natural love, wĩsĩ mwĩkesongela syĩndũ. Nĩ mũkũũ wa kĩveti kyakwa. Etawa Virginia Mweni, athũkũmaa Kitui. Thank you so much, Mike Mteja. Ya mwisho takomete kuya wa mũsyĩ show. Tũsie ngũmanthe tũnene vakarunga tũnene twelĩ. Ti mũvea mũno kwondoka show nĩ yakwa. Na kwĩtĩkĩla ĩndĩ. Tũtũmĩte vaasa nĩ naku. Tumĩte o vaasa. Kũla kũndũ na kũya. We. Sio vithwa. Thank you so much. Kwenda kwĩrĩla kĩlungu, ndo nĩ mũtie mokonĩ make Mike Mteja, atũkũnĩe kwathi kamwe kake, na ĩndĩ twĩmwetela nthĩnĩ wa kwambata, kwambata very, very soon. I will tell you. Ese nthĩnĩ wa mũthaũkĩa ĩndĩ wathi ĩmwe kwa ĩmwe. Makulovu, mũndũ kwĩtwa Lois, mũndũ kwĩtwa Jose, Jose. Jose is a very big man here. Eni mwaza kũnombe wa stand ya kamera. Asanteni sana kwondũ wa kwaĩlya kĩlungu. Na ala angĩ onthe na Mũtongoi TV kwa jumla. Asanteni sana. Nginya mũthenyanĩ wa katano ũngĩ, tiwai nesa, lakini kwa oyu, ũnĩ, tenda nake mũndũ kwĩtwa Kana Mbovi nthĩnĩ wa kĩlungu kya kwambata kwambata. Kuwa na weekend fiti, take care of yourselves, I know you are paid. So, ve mũsaala, mwĩkaya mũsaala, ũmwenye mwĩkaya ngũkũ na mũnaiso isyo, so, ve mũsaala, mũthela. Joshua Kamosi nĩwendie, ako mtaani anakula, anaponda mali kifo chaja. Mike Mteja, it's your time. Kĩkĩta we kina. Tunazidi. Kana maini wathi andũ mendete mũno, na ndambwĩte naw'o. Ĩkima ya Ũkamba. Kyalĩ tũthenge ngũvundisye kwina rumba kana ĩkina ya kwitũ. Kyalĩ tũthenge ngũvundisye kwina rumba kana ĩkina ya kwitũ. Wathi wĩ mũyo, ĩkima ĩ mũyo, kĩsũnga kavola ĩkana na mũka. Wathi Wathi wĩ mũyo, ĩkitha ĩ mũyo, ĩsũngawa kavola ĩkana na mbuka. Wathi tũũ twĩthĩawa twĩ mũyo na loto mwingĩ sana, kana lwĩwe. Tũwathi tũũ twĩthĩawa twĩ mũyo na loto mwingĩ sana, kana lwĩwe. Twainĩtwe nĩ Kakaĩ Peter Mwambi mũtaĩtĩkĩlwa na vijana mũng'othi mwai. Twainĩtwe nĩ Kakaĩ Peter Mwambi mũtaĩtĩkĩlwa na vijana mũng'othi mwai. Amba ũtewa kĩndũ kana ũkune mbĩlũ nĩ ngũĩva, ndũkethe na nzika. Amba ũtewa kĩndũ kana ũkune mbĩlũ nĩ ngũĩva, ndũkethe na nzika. Nĩ kana ngũvundisye ũkinĩkina wĩw'a nĩweta. Nĩ kana ngũvundisye ĩkinakinya wĩw'a nĩweta. Ĩkitha wauĩte kw'oko ngwonye no ĩthi ũkavalini kana mbongone. Ĩkitha wauĩte kw'oko ngwonye no ĩthi ũkavalini kana mbongone. Mweng'enyo, mweng'enyo, moko na maũ katimba kaku ũmile. Mweng'enyo, mweng'enyo, moko na maũ katimba kaku ũmile. Ĩtombole, ĩtombole, ĩtombole. Twĩkale nthĩ kana mwatũtewe, masaa makavyu makilye kũvika. Twĩkale nthĩ kana mwatũtewe, masaa makavyu makilye kũvika. Tũkunde, tũkunde na twĩtanĩsya kĩla mũndũ aende kwake. Tũkunde, tũkunde na twĩtanĩsya kĩla mũndũ aende kwake. Ĩtawe ĩkitha, ĩkitha, oh, oh. Mũndũ wĩ Lucy, Lucy, kama kĩndũ. Anyala ndũkethe ke kaswiti kakwa ĩ, noimanya ngwendete mũno kakethe. Anyala ndũkethe ke kaswiti kakwa ĩ, noimanya ngwendete mũno kakethe. Nũndũ ũseo waka kana niko. Nĩ kelĩtu kome na nĩ keũvĩ. Chocolate langi ũla nendaa ĩ. Nĩ kelĩtu kome na nĩ keũvĩ. Chocolate langi ũla nendaa ĩ. Asyaĩtwe ngalĩko syaku mashinarĩ, ũlĩlĩnzĩ kambo nĩkw'o kwoo ĩ. Asyaĩtwe ngalĩko syaku mashinarĩ, ũlĩlĩnzĩ kambo nĩkw'o kwoo ĩ. Kumbuka twakomana mwaka na Angela, na kwĩie nĩkwenda mwangũtwae. Kumbuka twakomana mwaka na Angela, na kwĩie nĩkwenda mwangũtwae. Kelĩ mũmbi ũtwae mama wĩ vinya ĩ, wenda ũmĩsyo thĩna ndũkosa ĩ. Kelĩ mũmbi ũtwae mama wĩ vinya ĩ, wenda ũmĩsyo thĩna ndũkosa ĩ. Mũmbi na kwĩie mwake wa nduja kwaĩ, amaitha ndunia nĩmekosa ĩ. Mũmbi na kwĩie mwake wa nduja kwaĩ, amaitha ndunia nĩmekosa ĩ. Ama vipi? Wapi Mato? Kwĩkany'a makovi ngũmi isu nĩ lasima, nĩ pati ya wendo ndũkamake. Kwĩkany'a makovi ngũmi isu nĩ lasima, nĩ pati ya wendo ndũkamake. Wendi wakwa twĩkale nesa na mũuo, na kwĩkanĩa mavĩtyo mwe akosa ĩ. Wendi wakwa twĩkale nesa na mũuo, na kwĩkanĩa mavĩtyo mwe akosa ĩ. Ai. Ai, corona yathela, ai, ngathi kũkwenda. Ai, corona yathela, ai, ngathi kũkwenda. Ai, kĩng'emwa wĩũka, ai, ũndũ ekũmwa. Ai, kĩng'emwa wĩũka, ai, ũndũ ekũmwa. Ai, masa wĩũka, ai, ũndũ ekũmwa. Ai, Wambua mawĩũka, ai, ũndũ ekũmwa. Ai, Wakoti mawĩũka, ai, ũndũ ekũmwa. Ai, Biando wĩũka, ai, ũndũ ekũmwa. Ndũkatate kwenda ũmbi kwenyu nĩ thĩna. Ndũkatate kwenda ũmbi kwenyu nĩ thĩna. Tũlĩa mũmbi, mwatwake mũsyĩ, tũmanthe malĩ nĩ naku. Tũlĩa mũmbi, mwatwake mũsyĩ, tũmanthe malĩ nĩ naku. Nĩkwanĩlewa nĩtwaĩ, ngũkũne kiss, kĩno wakwa. Nĩkwanĩlewa nĩtwaĩ, ngũkũne kiss, kĩno wakwa. Nyene ngũtũlĩa nĩtwaĩ, kũnanga ngoo, kĩno wakwa. Nyene ngũtũlĩa nĩtwaĩ, kũnanga ngoo, kĩno wakwa. Unyeninga nĩtwaĩ, na kũlĩlĩ nzĩ kambo. Kwenyu ngaenda mũmbi. Mũmbi, nakũlilye nzĩ ngambo, nyinyi ngone asyai maku Mũmbi, kĩndũ wakwa, nĩvinye ngone asyai maku Mũmbi, kĩndũ wakwa. Nauma kwenyu, nakũlilye nzĩ, tũkathi kwenyu, sweetie. Nauma kwitũ, nakũlilye nzĩ, tũkathi kwenyu, sweetie. Na kũ Kĩlũngũ nĩko kwenyu, nyengo nĩnya mũme wakwa. Na kũ Kĩlũngũ nĩko kwenyu, nyengo nĩnya mũme wakwa. No inyie, no inyie, kana ĩ, ndũseo kwĩkala mwana wene. No inyie, no inyie, kana ĩ, ndũseo kwĩkala mwana wene. Kwoou Mũmbi, korona yathela, nenda wĩyũmbany'e tũikambo. Kwoou Mũmbi, korona yathela, nenda wĩyũmbany'e tũikambo. Kĩla ũkwenda nĩko ngũnengae, toi mũũme wakwa. Kĩla ũkwenda nĩko ngũnengae, toi mũũme wakwa. Syĩndũ ũkwate, syana ngũsyaĩe, kwa copyright taku. Syĩndũ ũkwate, syana ngũsyaĩe, kwa copyright taku. Nĩkoe, ndale sana, sweetie. Ala manasya nĩkĩtwa kũkenga, mamew'e nthoni, sweetie. Ala manasya nĩkĩtwa kũkenga, mew'e singu, sweetie. All right. Ũseo wake kando ya. Wambea. All right. All right. Yeah. Nũndũ ũseo wake biado, eh? Sweetie, Rosie, Rosie, sweetie, Rosie, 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 wĩnako, wendie wandie, na kana mbaitũ, katanamba kũmanya kwĩkala nthĩ. Wendie wandie, na kana ĩ, katanamba kũmanya kwĩkala nthĩ.